عليكم ورحمة الله وبركاته. Urang Duri karajo malam, manambang minyak basamo-samo. Tarimo kasih jamaah nan lah manjawab salam. Ambo doaan masuak sarugo. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن السخي قريب من الله وقريب من الناس وقريب من الجنة، وإن البخيل بعيد من الله وبعيد من الناس وبعيد من الجنة وقريب من النار. رواه المسلم. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Miftahul Jannah, Kecamatan Mandau, yang dihormati Bapak Camat, Bapak Lurah, seluruh Bapak RW, Bapak RT, pemuka-pemuka masyarakat, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Semoga seluruh pimpinan masyarakat, sesuai dengan yang diajak oleh Ananda protokol tadi, mudah-mudahan seluruh pemimpin, dari pemimpin rumah tangga sampai pemimpin negara, kita doakan dapat hidayah. Ndak didoaan masuak sarugo lah, Pak, sabab dosonyo banyak. Masuak sarugo tu inyo se mamintak ka Allah. Awak mandoakan mudah-mudahan nyo dapek hidayah, dapek petunjuk. Kalau pemimpin ndak dapat hidayah, yang akan rugi adalah masyarakat banyak ini. Karena apa? Dia dengan kekuasaannya akan menzalimi rakyatnya. Maka kita mohon kepada Allah, "Ya Allah, tunjukilah pemimpin-pemimpin kami kepada jalan yang lurus, ya Allah." Amin. Yang sangat kami muliakan ibu-ibu. Kalau ado ibu-ibu nan datang ko, nan dari IKPS tadi, ado? Ikatan Keluarga Padang Tarok sekitarnya. Itu ndak tangguang banyaknyo tadi. Ambo doanyo masuak sarugo, jo ibu-ibu nan kini ko. Dari ma se datangnyo? Karano, sabalun tamu bararak naiak, alek bararak duduak, sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan tabantang. Ganti salam bajawek tangan, ka ganti siriah nan sacabiak, sarato pinang nan satampuak, mangko lah ka tangah kue nan sapiriang, aia nan sagaleh. A nan kato pangurus ka ambo tadi, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, Ustaz, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Itu kato pangurus. Ambo dek lah panek ibu-ibu mambuek, ndak ado ambo babaso doh. Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taedang. Jadi, sajak tadi makan, minum, makan, minum. Ba mangko ndak babaso ke buya-buya, nyo lah sangajo mamasak. Kok manangih ibu-ibu nan lah panek ko beko. Kok sakadar manangih ndak baa doh, nyo tambah lo jo pantun. Payokumbuah bakatinggian, Buya, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, basimpang tantang Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak, Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Atun ko ndak babaso, ko ado nan ka dibungkuih ka ambo bao ka Padang, ko ambo bao juo. Apak-apak dan ibu. Lai tadanga dek ibu-ibu tu? Nah, lai. Nan kito muliakan bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Cuito hebatnyo bundo kanduang ko, Pak. Jadi, apak nan ma nan lai babini jo, jan ditingga-tinggaan jo. Rusuah awak kamatian bini ko, Pak, ko ambo nan lah mancubo. Tiok nampak urang baduo, awak manangih jo. Di urang langkok jo bininyo lai, di awak ndak ado. Lai dapek dapek pantun urang kamatian bini? Abe aden tunjuakan. Jan manangih ndak? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dapek kamatian bini. Ko ambo nan lah mancubo. Mujua lai nyo diundang je urang mangaji Ilia Mudiak. Jamaah taruih rami sarupo iko, ah. Taubek jo rusuah ambo ni. Kalau ndak ado lah diimbau urang mangaji, ko tu bitu se di rumah. Akhianyo sarawa lapang, badan kuruih, sakik-sakik, tu mati lah. Bu, lai balaki jo? Ha, lai. Setia se jo inyo di. Sampai gaek-gaek. Kami 44 tahun dapek bergaulnyo. Anak limo, cucu 11. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak yang masih lengkap pasangannya selalu sehat walafiat. Menjadi pasangan yang sakinah, menjadi pasangan yang mawaddah, menjadi pasangan yang penuh dengan rahmah. Amin. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, mudah-mudahan sebanyak ini kita datang bersama-sama nanti kita masuk surga. Ya Allah, masukkanlah ambo jo jamaah. Namo musajiknyo rancak, ya Allah, Miftahul Jannah, anak kunci sarugo. Masukkanlah jamaahnyo samo jo ambo ka dalam sarugo, ya Allah. Kalau jamaah ko se masuak sarugo, ambo masuak narako, ndak lanteh angan ambo, ya Allah. Doa lo ambo masuak sarugo deh, Bu. Ha, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya minhum wal amwat, wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim. Kaji kito sore kini, Bu, ambo ingin mauleh dari kato sapatah Pak Pangurus tadi, baliau juo tadi maagiahkan sapatah kato di IKPS, sabanta ko baliau juo. Baliau adolah urang Padang Tarok, suku Pisang, kamanakan di ambo galanyo Datuak Manindiah. Nah. Jadi, itu se ambo jadian kaji kini. Atau paralu infak. Kalau tadanga dak tadi apo nan ka dibangun? Nah, jadi Islam ko, Pak, ndak bisa jalan tanpa dana. Nabi dulu baa, Pak Ustaz? Itu ndak tangguang sumber dananyo. Nan partamo sakali sumber dananyo, urang salapiak sakatiduaran jo inyo. Sia tu? Istrinyo. Namo liau Ibu Khadijah binti Khuwailid. Itu urang kayo gadang. Seluruh hartanya semenjak nikah dengan Rasulullah dihabiskan untuk Islam. Ah, tu bini baliau tu. Jadi, walaupun bini Nabi tu ndak urang Minang, papatah Minang nyo pakaian di dalam iduiknyo. Si muncak pai ka lapau, ka ladang mambao ladiang, lukolah pao kaduonyo. Baliau si Sri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Walaupun Ibu Khadijah tu urang Arab, nyo tiru urang Minang, nyo bantu suaminyo berdakwah dengan uang. Nah. Kalau Khadijah nan kini, pitih lakinyo se nan abih dinyo. Ha, itu berangnyo lah tu. Baa ndak batambah gaji dah, urang lah mambali tanah, mambali oto, mambali kapa tabang, ya kan? Ha, itu Khadijah ndak pandai basyukur. Ibu Khadijah ndak maarokan pancarian Nabi, tapi hartanya yang banyak dihabiskan membantu Islam. Tu sia lai sumber dana baliau? Utsman bin Affan, sahabat merangkap menantu. Ah, Utsman tu kayo lo, Pak. Akomodasi, transportasi, konsumsi, atu inyo nan manangguang. Kama pai Nabi. Jadi, Nabi tu ndak kakurangan makanan kutiko pai badakwah. Ado sumber dananyo. Sudah tu lai, ada sahabat yang kaya raya menjual buah-buahan, namanya Abdurrahman bin Auf. Itu orang kaya semua, atu nan mambantu Nabi. Jadi, kalau ado jamaah nan datang ko nan kayo, sorang salah manangguang nan dikecek ampek pangurus tadi. Kalau ado nan kayo. Kalau dari jamaah lain ado lo biko, adi paguno lo ka nan lain dananyo. Iya kan? Ah, kalau ado sorang, barabuiklah sumanyo urang malelang kue tadi. Iya kan? Akhirnyo amuah tajua jo kue tu 1.600.000, ya. Pokok antah 150 tu nyo. Iya kan? Nyo mentega sabanyak di lua mah. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ndak kayak makan urang nyo tu. Tapi nilai filosofinya untuk pembangunan gedung pertemuan urang IKPS nan dibangun di Tambah Gadang. Ah, situ je jamaah nan datang kini ko. Ya kan? Kito kaluaan dana baiko untuk kelanjutan pembangunan. Kalau TPA tu antah nama nan gadang pahalonyo jo musajik. Untuk anak-anak kito mambaco Quran. Ditambah wakaf Al-Quran. Ciek huruf Al-Quran tu 10 pahalonyo. Anak-anak mangapal Quran, nyo ulang-ulang ndak apalan. Barakali nyo ulang sahari ayat tu, mailia pahalonyo ka awak. Ah, ini ndak tanggung-tanggung pahala infak ini, Pak. Tu pahalanyo. Pitih nan diinfakan, tu diganti dek Allah tadi. Ambo lah ambo rasoan bana, Pak. Tiok dikaluaan pitih infak dari saku awak ko, abih ko tanpa disangko-sangko, tibo lo gantinyo baliak dari Allah. Ah, bagitu infak tu, samo jo awak mamatahan pucuak parancih. Bu, ibu ado ndak manggulai pucuak parancih jo jariang? Ah, sababnyo mangko jo jariang ibu gulai. Hah? Lamak. Diagiah ikan teri ciek kan? Ah, tu lamak tu. Tapi ibu-ibu yang terhormat, baa mangko jariang diagiah pucuak parancih, supayo abih sagunyo. Ado urang makan jariang ko, Bu, ndak kalua buang aia keteknyo sudah tu sakik. Ah, kalau digulai jariang jo pucuak parancih, abih sagu jariang. Nah. Bu, kalau ibu ado mamatahan pucuak paranci tu, 3 ari sudah tu caliak baliak. Di tampek nan patah ciek tu, tumbuah rantiangnyo tigo. Bara tumbuah? Apak patah lo nan tigo tu, bisuak tumbuah rantiangnyo tujuah. Apak patahan nan tujuah tu, tumbuah rantiangnyo sambilan. Samakin banyak rantiangnyo, samakin banyak daunnyo. Jadi, kalau kito amuah mangaluakan infak, pitih awaknyo ganti dek Allah. Bu, a bedanyo infak nan sadang jalan tu jo sadakah? Kalau ado ibu ndak mambawa pitih, tapi ibu bisa basadakah, manga? Galak. Tabassumuka fi wajhi akhika, kata Nabi, laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Jadi, kalau sampilik kariang awak basadakah, galak sajo pabanyak. Ya kan? Iko basadakah pilik, galak ndak lo amuah. Bu, tapi kotak jalan tu, itu ndak sadakah tu, tu infak. Jan galak sajo ka katidiang tu isi. Lai tadanga dek ibu tu? Ado lo lah jalan katidiang ko nyo purak-purak lalok. Lah talampau katidiang tu ko nyo jago liak. Itu mangicuah diri. Ah, kalau galak sajo ka katidiang tu ndak baisinyo. Ya kan? Jadi kito usahokan maisi untuk keperluan pembangunan pendidikan anak cucu kita yang akan memperdalam ilmu Al-Quran. Pak, ibarat naiak janjang awak ko, Pak. Ambo naiak sajak dari bawah, yo. Iko mengenai balasannyo. Baiak balasan arato nan diinfakkan, baiak balasan pahalonyo. Kito tatak dari bawah. Partamo, Allah lansuang manjanjian, apak nan mambayia infak kini ko, a kecek Allah, samo jo mananam satu biji. Kamatsali habbah ambatat sab'a sanabil. Biji nan ditanam ciek tu tumbuahnyo tujuah tangkai. Fi kulli sumbulatin, satiok tangkai 100 biji. 7 kali 100 bara? 700. Kalian 10. 7.000. Ado pangaliannyo 10 tu? Ado. Al-Quran juo. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang melakukan perbuatan baik seperti berinfak ini, 10 kali lipek dibaleh dek Allah. 700 tadi dikali 10, jadi 7.000 nyo, Pak. Nah, ambo ambiak nan paliang gadang, ayat nan ambo bacokan sabagai dasar tadi, Al-Baqarah ayat 245. Di siko Allah mengistilahkan ndak infak lai, Pak, tapi pinjaman. Nyo paaluih dek Allah, Pak. Sia nan bainfak, kalau bainfak, Pak, tadi, kalau isi katidiang di ibu, itu Allah maminjam ka ibu. Bacolah ayatnyo di rumah beko. "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan." Barang siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah dengan pinjaman yang baik, qardan hasanan, fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah, maka akan Saya lipat gandakan dengan balasan yang tidak berhingga. Kalau tadi 10 kali lipek, Pak, kini ko kecek Allah dalam ayat ko tidak berhingga. Kalau tidak berhingga, lai bisa diagiah nol angkonyo tu? Ndak bisa diagiah nol lai, Pak. Samiliar, sembilan nolnyo. Satriliun bara? Ado ambo se ndak apal satriliun ko bara. 1 triliun bara nolnyo? Bara, Bu? Ado ambo ndak apal tu. Iya kan? Ai indak, tidak berhingga tu ndak ado nolnyo. Jadi, kito bainfak ko, Allah maminjam ka awak. Bahaso kami di Baso manyalang. Allah manyalang ka awak. Kalau Allah maminjam atau manyalang, lai ka basigalie nyo mambayie. Nan panggalie mambayie utang ko urang. Nasi lamak nyo sako katan, mautang lamak mambayie anggan. Urang manarimo julo-julo kan bautang ka nan lain tu. Nyo julo-julo 20 urang, sajuta surang sabulan, manarimo 20 juta, kan bautang nyo ka urang tu, 19 urang. Hanyo pindah tangah malam maniang, sudah manarimo julo tu. Bu, ado jo urang nyo ndak bautang doh, inyo mampautangan pitih. Namonyo Bu Danir. Lai ado ibu nan karajo di Bu Danir? Mudah-mudahan indak, kan? Iyo indak, kan? Bu Danir tu lai tahu ibu kapanjangannyo? Badan Usaha Dana Rentenir. Atau singkatannyo Bu Danir. Yo pinjaman urang pitih sajuta, bayia sajuta 300. Ado ndak usaho ibu itu? Kalau ado, ndak ka ibu ubah, mati se lah lai. Itu ndak bagarah gadang dosonyo tu doh. Urang bank manyabuik bungo, Islam manyabuik riba. Riba ko baa kecek Allah, hancurkan riba, suburkan sadakah. Nah, nan sabanta ko, atau disuburkan tu, infak jo sadakah tu, riba dihancurkan. Baa caronyo mahancurkan riba ko, Pak Ustaz? Jan maminjam. Basarik pinjaman nan tak babungo kini, Pak. Atau mangko oto kredit tu lansuang caia, Pak, duo kali pasai tu lah balangga. Karano oto tu dapek jo riba. Nah, jadi kalau ado oto, Pak, riba tu baka se lah. Ndak ka salamaik ge, Pak, makai salamo tu. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak. Urang lah co itu sadonyo, Ustaz, kalau indak diutang sarupo itu, indak dapek awak. Inilah kelemahan orang Islam, Pak. Kalau banyak urang malakukan, itu halal dinyo. Urang banyak malakukan itu, mah ndak awak sorang sajo. Iya kan? Pak! Atau mangko jalan acok macet. Urang ka pulang ari rayo, saudara, Pak, di Palembang, atau macet jalan tol tu. Nyo arahan baliak ka jalan lamo dek urang. Sahinggo anak ambo tibo dari Jakarta 46 jam, Pak. Nan biaso 28 jam nyo, jo oto nan maunjua tu, ah. Bangkunyo 28 nyo, oto baru, ako sampai 46. Apo mangko macet oto di jalan lai tu, Pak, sababnyo? Oto tu banyak, bangko banyak, dapeknyo kredit. Dibawo kartu kaluarga, dibawo kartu panduduak, dibawo DP 4 juta, alah tabawo oto ras pulang. Nah, itu kini. Iya kan? Hanyo pindah lo dek pamarentah haji kredit, macet lo haji ko. Nyo karajo lo dek si Akut patang ko, 8.400, urang lah batahun-tahun manabuang ndak bisa pai haji. A nan lawaknyo nyo tahanan rumah. Acu itu di Indonesia ko, Pak. Awak iyo tapaso mandoa se, "Tolong tunjuaki pemimpin kami, ya Allah." Nyo didoaan buruak ndak buliah lo doh, Pak. Nabi ndak buliah doa buruak tu doh. Ndak buliah. Ditembak patuih je lah, Pak, ndak buliah doh, Pak. Iya kan? Minta petunjuk awak ka Allah. Sabab nagari awak ko memang parah, Pak. Salayang ndak baa-baa nampak dek awak tu. Karano memang nan dikorupsi pejabat tu, indak jo pitih dari saku awak doh, Pak. Awak malu ado bapitih 1 triliun tu. 277 triliun tu. Lansuang dari saku awak, ndak. Tapi dek korupsinyo tu untuak pambayia utang, awak kanai. Malalui pajak. Pak, ambo rumah ambo keteknyo, Pak, kanai jo PBB. Apo PBB-nyo ndak menghasilkan rumah tu? Rumah serumah BTN, bangunan tidak normal. Nah. Mambayia pajak tu PBB namonyo. Ado latak lah pajak bumi bangunan. Bumi ko sia nan punyo? Allah, ndak pamarentah doh, Pak. Pamarentah tu dibanamkan dalam bumi ko bisuak kalau mati mah. Ya kan? Bukan pemerintah yang punya bumi, tapi Allah. Ha, awak mambayia ka pamarentah. Pajak tu beko nyo maliang lo, Pak. Ya Allah, tunjukilah nyo, ya Allah. Datanglah angin lembut ka dalam atinyo, ya Allah, supayo nyo sadar. Ha. Bu! Iyo 10 kali lipek balasan Allah ka urang nan pamurah. Kalau 700 tadi sadakah awak tu nilainyo, dikalian 10 jadi 7.000. Iyo tu, ha, kan bitu lai. Kito bangkik curito lamo. Diradang-radang bak mamasok, dikirai-kirai ka banda, tatangguak ikan sigulamo, dibilang-bilang diatok, dicurai-curai dipapah, dikaji sejarah lamo. Jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Cerita ini berasal dari menantu Nabi, namanya Ali bin Abi Thalib. Minantu Nabi Utsman tadi kayo atau miskin? Kayo. Ali ko bansaik. Ah, Datuak kok baminantu nanti tiru Nabi. Nabi tu minantu kayo jo minantu bansaik samo sasayangnyo. Ah, kalau Muhammad nan kini, kalau lai kayo minantu, Sutan Palindih je. Ah, kalau lah bansaik, setan ibilih je. Atu Muhammad nan kini tu. Muhammad Rasulullah samo sasayangnyo. Pak, apak nan duduak sabalah kamari ko alah ado baminantu? Alun lai, bini ciek atau duo? Kalau ciek, baru tambahlah ciek lai. Bak dek Allah buliah, Pak. Urang rumah awak nan tak setuju. Dek Allah buliah. Ndak picayo, Pak? Fankihu ma taba lakum minan nisa, matsna wa sulasa wa ruba. Ndak picayo, Pak, tanyo jo Pak Kemenag ko. Iya kan? Nikahilah olehmu perempuan nan kanai ati engkau jo inyo. Inyo kanai ati lo jo engkau. Ah, nikahilah bara? Masna. Iya kan? Wa sulasa. Sulasa bara? Tigo. Wa ruba. Ampek. Galak-galak sajo apak-apak ko, Bu. Antah anu nyo galak kan. Ayat ko alun salasai ambo baco lai doh, nyo lah galak. Tabayang nikah ampek dah. Iya kan? Ambo sampai baco ayat tu yo, ambo pikialah, Pak, ka nikah sudah tu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Kalau engkau khawatir ndak ka adil, ciek sajolah. Pak, ambo kan buya diimbau urang, wah, viral lo lai. Kumari pai mangaji. Tahu urang Minang sadunia. Iya kan? Tapi kok babini duo ambo, Pak, tapaso baduto. Tu kan ambo kecek ka inyo tu dak buliah dinyo doh. Atau mangicuah sajo babini tu. Ah, kalau awak ka pulang ka rumah bini baru tu, dikecek pai mangaji. Kama dah pai mangaji? Ah, tu. Ah, itu ustaz tu, ah. Apo lai apak-apak ko, ah. Apak-apak, ibu-ibu yang terang. Ya kan? Sembarang nan ka dibuek tu sudah tu lah. Ya kan? Ustaz se pasti baduto kalau babini tu. Lain Ustaz Khalid Bisalamah. Tu nyo kayo nan mausulkannyo babini ciek lai, istrinyo. Ambo carian abang sakali lai, yo. Baitu, nan biaso ambo sorang sajo, abang palosoh panek ambo, cek. Ambo carian ciek lai, cek. Adek lakinyo ko lai banyak pitih. Ko dulu karajo di Chevron. Outsourcing lah tu nyo. Ndak asli karyawan Chevron. Atulah pensiun, babini jo ciek lai. Kateh buliah roda tu ka ampek. Ndak taindang, dadak basah sudah tu. Ado pantunnyo? Ado. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Koto Tingga, pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Ibu-ibu ko pado dasarnyo ndak amuahnyo dimadu doh. Ndak, Bu? Ha, iko cek Bu tu ka ambo. Iya kan? Maka amuahnyo, nyo ingin memiliki sendiri. Kalau dimadunyo, Pak, sakitnyo di sini, di sini, di sini. Baa sakiknyo? Kecek urang Minang, disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi, Bang. Ciek padusi nan nyo carian lakinyo bini di dunia ko nyo. Ndak bini Ustaz Khalid tadi tu. Lah lamo, Ibu Sarah, istri Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ko sudah mandi sore tu, tamanuang-manuang baliau, nyo dakek e dek bininyo. "Daim, dima gajah manyubarang, Daim, mangko karuah na aia di muaro. Bagilah kasedihan Daim tu jo ambo, awak kan suami istri. Ndak ada tabir pembatas antara kita setelah ijab kabul. Sampaikanlah kesedihan abang kepada saya, mudah-mudahan saya bisa mencarikan solusinya." Acu itu nan ka ibu tiru. Bamanuang laki jan diariak. Dakek inyo uruik-uruiknyo. Lai tadanga di kalian nan ngecek tu? Ya kan? Dimanjoan laki awak tu. Baitu mah Sarah, awak lah gaek, umua ambo lah 100 taun. Ndak jo dapek katurunan lah. Ambo taragak dapek anak laki-laki ciek se, tapi baa ko lai. Tamanuang lo Ibu Sarah ko. Baa mangko tamanuang lah, Dinda, tasingguang jo Uda? Indak. Ambo lah gaek lo, Da, lah 85. Lah lamo ambo kropos, eh, monopos. Iyo, monopos namonyo. Iya kan? Nah. Ya, kropos, ya. Ndak mungkin ambo baranak lai doh, Da. Tapi dek sayang jo Uda, Uda ingin dapek anak. Ambo caliak urang gaek sarupo Uda ko nyo sehat, dicariannyo bini mudo, baranaknyo, cek. Iya kan? Urang gaek babini mudo, baa mangko baranak, Pak? Nyo basamangat bininyo tu mudo, ndak mau laloknyo malam tu doh. Ini ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Tapi kalau samo lah gaek, ah, lah. Ini, ibu. Bu! Sia nan ka bini ambo, kecek Nabi Ibrahim. Ado anak angkek awak sari, si Hajir. Kini nyo lah jadi wanita cantik dan taat beribadah. Kalau malu Daim malamar, bialah ambo malamarkan. Jadi, nyo malamar Siti Hajir tu untuak istri kaduo suaminyo. Bara hebatnyo padusi tu. Ah, itu nan ka ibu tiru. Kalau mano-mano Uda awak, bialah den carian Uda bini ciek lai, ya. Lah. Nyo lamarlah dek Siti Sarah, Siti Hajir ko. Nyo lamar jo bahaso Mesir. Bahaso Mesir tu ndak dapek dek ambo. Kito pindahan se ka bahaso Padang. Lai buliah? Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Hajir, mau ndak kamu menjadi istri kedua bapak angkatmu, suami saya? Abih tu sakecek Siti Hajir tu. Bu, itu ibu den ajan sacaro ndak lansuang tu. Kalau ado anak gadih ibu ka dicarian laki bitu-bitu katonyo. Ah, tu tando amuah tu. Cuma nyo malu se maiyoan. Iya kan? Nah. Tapi kalau manangih nyo ndak amuah tu doh. Iya kan? Ah, kecek Siti Hajir ko, ambo yo ingin lo baistri Rasul, Kak. Tapi kok berang kakak ka ambo, ambo ingin ayah angkek ambo tu jadi suami ambo. Ayah angkek buliah jadi laki awak, Bu. Nan tak buliah tu ayah tiri jo ayah kanduang. Ayah angkek buliah. Jadi apak kalau ado kanai ati jo anak angkek, buliah dinikahi. Tapi kecek ka ibu lu, jan sembarang nikah se. Bu! Ah, kecek Siti Hajir ko manjawab, "Batang sasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka ambo juluak, kini jatuah sorang di tampuaknyo. Alhamdulillah ambo baco. Kurang laweh tapak tangan, Kak, jo niru ambo tampuangan. Terima kasih ya, Kak, kakak mau berbagi cinta." Oh. Ya kan? Ah, tu. Ah, nikahlah Nabi Ibrahim jo Siti Hajir ko. Inyo ka masuak biliak. "Rabbi habli minas salihin." Ah, tu doanyo, Pak. Apak nan alun dapek katurunan, baco itu. "Beri saya anak yang saleh." Kok jadi bupati, nyo bupati saleh. Kok jadi pengusaha, pengusaha saleh. Kok jadi ustad, ustad saleh. Kok jadi gubernur, jadi minta anak saleh. Bu, kito taruihan curito sadakah tadi, yo. Nyo buliah dierak bola tu kaniak-kanin, ha, ujuangnyo itu buliah. Bu, jadi, ado balasannyo tidak berhingga. Allah mangecek maminjam ka awak. Kalau Allah maminjam, pasti nyo bayia. Nyo bayia tidak berhingga, ndak bisa ditantukan angkonyo. Benarkah demikian? Ha, ko ado lo curitonyo. Lai ndak layuah na ibu basimpuah? Ndak. Bu, alah nyo bao uda ibu, dek uda ibu ka Amerika. Pailah agak sakali. Ambo insya Allah ka dibawa urang ka Japang. Urang Minang nan tingga sinan ka maundang ambo mangaji. Jadi, ambo mohon doa supayo ibu mandoaan ambo sehat. Sabab ambo lah gaek, lah 74. Ya kan? Tapi nan gadang ati ambo, ah, kecek urang Padang Tarok nan ka maajak ambo bafoto tadi, "Buya, Buya mudo nan asli ko lai dari nan di YouTube." Menurut ibu, baa? Yo. Ndeh, gadang bana ati ambo. Sabananyo ambo ndak picayo gitu. Tapi manggadangan ati urang tu bapahalo, Ibu. Walaupun lah uzur bantuak ambo, kecek nyo ambo gagah. Urang ko suko dipuji, Ibu. Ibu-ibu ambo caliak kini sadonyo tu, bantuak urang umua 19 sajo. Iyo. Ha. Ciek-ciek nan bantuak taruang bawok ni. Iko ibu-ibu muda se nan banyak. Bahagialah dengan suaminya. Tetaplah bergaul seperti Adam dan Hawa, seperti Ibrahim, Sarah, dan Hajir. Akhirnyo, Siti Hajir tadi dapek anak laki-laki, gadang na ati Nabi Ibrahim. Pi Ibu Sarah taibo atinyo. Ya kan, anak yo lah dapek, pi ndak dari rahim awak. Allah adil. Carito ko tagantuang tadi saketek mah. Dimudoan Ibu Sarah tu baliak bantuak umua 19 wajahnyo, datang bulannyo baliak. Tu subur baliak. Ah, manganduang, dapek anak Ishak. Sudah tu batirik se anaknyo ka bawah lai, nyo lah mudo liak mah. Iya kan? Ah, kemudian keturunannyo jadi nabi sana. Ishak, Yakub, Yusuf, Ilyasa, Ilyas, Zulkarnain, Zakaria, Yahya, sampai Nabi, ah, tu baa mangko nyo agiah nyo anak dek Allah, nyo saba istrinyo, suaminyo babini ciek lai. Dek saba tu diganti dek Allah kesabarannyo. Dapek jo nyo anak dalam usia lah 300 tahun, tapi wajahnyo baumua 19. Jadi Allah mudah sajo, Pak, mangandaki manusia tu. Sahinggonyo di sarugo nanti, kito mudo sadonyo baliak. Samo mudo awak jo Nabi Adam, ibu-ibu wajah 19 tahun, tinggi 50 meter, kulik putiah, Jadi ibu-ibu nan itam kaliang kini ko saba sajolah. Asa masuak sarugo putiah rancak. Lah. Ayo, apak-apak batua yo. Apak-apak ko, atu mangko carilah tiket ka sarugo. Ah, tiketnyo kaluakan infak. Kan lah bakaluaan tadi. Ha, lah. Itu tiket ka sarugo tu. Lah bakaruak tadi, Bu, koceknyo? Lai, alhamdulillah. Mudah-mudahan apo nan disampaikan Datuak tadi capek tercapai. Amin. Nah, kito taruih carito tadi lai. Di Amerika, ado anak kulik itam namonyo Edward Kelly. Malang nasibnyo, kutiko umua 10 tahun, ayah jo induaknyo maningga jarak 10 minik sajo. A kato induak jo ayahnyo kutiko sakik Edward Kelly, "Iyo Ma, iyo Pa. Kok maningga kami, warisan ndak ado untuak ang. Cuma pitih ado pambali makanan untuak satahun. Sudah tu ang bakarajo, yo nak, jan mintak-mintak. Urang kalau ndak cacat tubuahnyo, mintak-mintak iduiknyo, datangnyo di akhirat nanti mukonyo ndak badagiang. Tulang se mukonyo." Jadi, mintak-mintak ko kalau tubuah ndak cacat, ndak buliah, Pak. Kini nan mintak-mintak ko ndak urang miskin sajo, Pak. Mintak proyek, mintak pangkek. Banyak kini. Bu, lah habih pitih pambali makanan tu satahun, ndak ado ka dimakan. Paruik litak lai amuah ditahan? Indak. Mangko nampak kadai dinyo. Di kadai tu urang ado manjua kue-kue. Nyo baco salam, "Assalamualaikum." Kalua anak padusi kiro-kiro umua 8 tahun. "Apo nan bisa awak bantu, Bang?" Edward Kelly ko nyo ka mintak kue ko, Pak. Tapi takana pasan amaknyo baliak. Ndak buliah mintak. Ah, badutonyo. "Ndak ado doh, Diak. Abang salah ketuk tadi, Mak." Rupo anak ko arif. "Bang, abang jan babohong lo jo awak. Awak caliak lutuik abang maretek, bibia abang pucek, abang kalaparan kan?" Jadi anak ko arif, Pak. Jadi arif tu paralu, Pak. Ambo kalau ado urang mancaliak-caliak jam sadang ambo ngaji ko, ambo baranti sajo lah, Pak. Indak arif, nyo caliak jamnyo tu, atau nyo caliak jo awak tu. Ah, tu tando lah panjang nah kaji. Jan dicaliak jam dah. Tamaik curito ko, awak bafoto lai. Bu! Nyo ambiak dek anak tu ka lakang roti nan balampih-lampih tu, ah. Pakai talua, pakai dagiang, pakai sayua. Ndak salah ambo namonyo, bahaso Piamannyo sandwich. Sandwich, roti lapis. Bara balinyo ko, Diak? Padahal pitih ndak ado tu doh. Ndak mambali abang doh, Bang. Ko sadakah kami siko. Siko sajolah abang makan lai. Malaki abang dapek karajo, pi kok siko abang taruih mambantu kami, ndak baa. Ado urang kayo batamu jo inyo di pasa. Nyo bao dek urang kayo ko. Urang kayo ko ndak baranak. Nyo sakolahan Edward Kelly ko. Utaknyo utak minyak, Pak, baitu diangekan jalang. Ado utak awak ko utak talua kanai angek bakunyo. 16 tahun jadi dokter spesialisnyo. Khusus penyakit dalam. Anak nan ketek, nan bainfak makanan ka inyo tadi, itulah gadih lo. Malang lo nasibnyo, Bu. Dapeknyo kanker payudara. Lah stadium 4. Dirujuk baubek ka rumah sakik Edward Kelly ko. Tahulah Edward Kelly, ya Allah, nan sakik ko anak pamurah ko, ya Allah. Anak dermawan, ya Allah. Penyakitnya berat, saya akan coba merawatnya dengan ilmu yang Engkau berikan, ya Allah. Tapi saya ndak mampu menyembuhkan. Obat tidak ada yang paten, dokter ndak ada yang pandai. Engkau yang Maha Kuasa, ya Allah. Nyo taruih salat tahajud, salat hajat. Iya kan? Supayo anak ko capek sehatnyo. Ndak sakadar ubek se nyo agiah doh. Ubek tu hanyo syariat yang menyehatkan Allah. 6 bulan dirawat sinan sehatnyo, Pak. Manangihnyo. Anu nyo tangihan, kutiko mancaliak tagihan di bendahara, ndak tangguang mahanyo mambayia doh. Jo a ka dibayia, urang gaek lah bangkrut. Rumah lah tapanggang, usaho ndak ado lai. Nyo manangih tu tadanga suaro di balakang, "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air matamu. Ternyata kamu lupa dengan saya, Dik. Saya ndak pernah lupa denganmu. Saya adalah ewor keli yang engkau beri makan dulu sebagai anak yatim. Sekarang Allah membalasmu, Dik. Pulanglah, Dik, kamu ndak bayar lagi." Ndak jadi mambayia doh, Pak. Anaknyo agiah sarinyo roti baka jo susu kambiang. Ha. Iko ka manyudahan TPA bara pahalonyo. Ya kan? Sampai sinan se curitonyo, Ustaz? Ndak. Kiro anak gadih tu lah sehat, ndak tangguang rancaknyo. Ambo caliak ibu-ibu ka rancak-rancak, wah. Tapi ndak ado sarancak anak gadih tu. Oh. Ndak ado. Kanai ati ewor keli ko. Nyo lamar, nyo lamar jo bahaso Inggris. Ndak dapek di den. Kito pindah se ka bahaso Minang. Ah, kecek ewor keli ko, balabuah kapa di muaro, Diak. Sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Yo kanai atinyo, Bu. Bu! Ibu sudah sakik. 6 bulan dirawat. Kini ndak mambayia. Dokter kapalo rumah sakik tu kanai ati ka ibu. Nyo lamar ka jadi bininyo. Ibu tulak. Ha, iyo bitu. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian, Pak. Nyo baleh lo pantun ko jo bahaso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, Bang. Kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bang. Baitu barang, Bang. Ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, Bang. Kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bang. Baitu barang, Bang. Babunyinyo, nyo tambah jo bahaso Indonesia, "Hatiku dalam hatimu." Ah, jadi barang. Hanyo tingga dakek musala, musala ko alun sudah, nyo sudahan baduo. Baduo sajo, Pak. Ako kito basamo-samo. Kalau ndak amuah, yolah sampilik kariang mano. Ya kan? Mudah-mudahan infak yang Bapak Ibu berikan tadi berlipat ganda ganti uangnya dan berlipat ganda ganti pahalanya. Amin. Itulah ceramah kito. Mudah-mudahan bermanfaat untuk ambo nan mangecek, bermanfaat lo untuk ibu-ibu dan bapak-bapak. Kalau ado nan salah, ambo minta maaf. Semoga Allah mempertemukan kita kembali. Kok ado karambia, insya Allah ado katapang. Kok ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Kalau ndak datang, tu tando lah mati. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.